pen, lapen Orunodoi amen pen, lapen hom lake ilitum aphan pini labangso amei. Kedamtang Lengkimo apam along Karbi Anglong Autonomous Council pen purthimi akemang. Akemang pu lake haladak Ronghang. Here meme angdeng Ronghang akemang. Here meme mane pulo. Amang Bangladesh pen kevang atum aphan, West Bengal pen kevang atum aphan, UP pen kevang atum aphan, Rajasthan pen kevang atum aphan, lapen akhai atum aphan, Bihar pen kevang atum aphan longle apatta kipi pulo abangke APHLC atum ke chedeng bajir chedon thekthe lake. Lasi labangso alam aphan jongsi Tuliram Ronghang atum si-withdraw drelo pulo tangte nelitum ke kachesong abang lake prekdetpo. Lapen adai ke Tuliram Ronghang, lapen Dorsing Ronghang, lapen Amarsing Tisso atum si adai chenai. Athe labangso Karbi Anglong alongri nangkevanpi ke Ru Semson Sing Ingti si nangkeraipi. Bihar, UP, West Bengal, Bangladesh atum aphan dak patta pinoi, dak tin pinoi pule Ru Semson Sing Ingti ke longle nangkeraipi kang kali lake. Athe latum ke khei barim ta kali. Komantu pensi khei barim atum nangkelong do ta. Labangso alam si rat aphan itum chininei. Lapen Tuliram Ronghang alangli aning hang aling pele dak kachomatha abang ke itum ke kroi thekthe lake. Tuliram Ronghang apokpi kali labangso along lake. Illegal non-tribal Bihar, UP pen kevang atum aphan longle patta pinoi pu komatlo lathon hukum isi ke. Koloso a-paragraph along ketok ke dak. Lapen atum aphan koloso a-paragraph pensi longle patta pi-un pu ketok mati. Lapen 1951 ke UP pen Bihar atum dak bang vela. Dak utor bang vela mentu bang ke. 1963, 62 along si bang lang. Kosonsi atum patta kelong long mati. Lasi Tuliram Ronghang lapen non BJP atum pini press meet atum aphan ta neli ke condemn atum aphan ta. Lapen Team Karbi Anglong atum aphan ta pinrem lo. Lahai atum aphan ke pu kalisi amahang tin thok nei lahai atum aphan. Longle kelang pen ke chelem yang nei lahai ke. Hai pen kacherap lo ahormu lake. Nangtum komatne aphan nangning hang pibong lo ahormu kali lake. Nangtum politics pathui pathunoi. Kaprek kaprek pen politics pathunoi. Seta longle pen nangtum politics pathuri. Labangso alam ning chibidung. Lapen longle ajoine si pini Karbi Anglong arat. Lapen longle ajoine si Ru Semson Sing Ingti atum longri nangthik tikang. 10,434 square kilometer. Halabangso along lake Bihar, UP, West Bengal, Bangladesh, Lumding, Hojai aphan le thik kali lake. Halabangso keche so le thik kali. Dak kedo inglong aso aphan. Dak kedo khilonjia Axomiya. Latum aphan si kethik ke. Lasi nanglitum prapjin pen labangso abang ke chibidung si rat. Lapen purthimi akemang ke nangtum a-issue, mesen issue kali lake. Purthimi akemang jongsi mesen pulo tangte nangli ha border along kedo a-Karbi atum aphan pulo longle patta pipedet ke. Lahorijan dolang. Kheroni, ha, khete pulo Jirikindeng asai. Umlapher. Lason hekthek si Chinthong. Lason hekthek si Lapuk. Golaghat. Socheng Dhenta nangkedo a-Karbi atum aphan latum aphan pulo patta pipedet ke. Nangtum nangme kachechar ke dak utor por pi latum aphan nangme kachechar ke. Lasi prapjin pen labang ke chi-withdraw cherat nangji. Lapen jongsi chi-withdraw delang. Chi-withdraw delang pulo tangte nelitum kachesong ta lake ingtontedet. Kachesong abang ke ingtontedet lapen prek ke kachesong abang ke. Kachesong nangkokji mo nangtum kopine kesung dokok. APHLC atum along jong kopine kesung kolok pulo tangte. Adai ke Tuliram Ronghang atum si adai chenai. Team Karbi Anglong atum si adai chenai. Longle kelang ke chelem mo lake. Longle kelang ajoine si hem isi angbong ta kacharbo. Lasi nanglitum longle kelang pensi nanglitum kejui-i. Politics si pathu-i. Laso along abang ke chojeng bajir ter. Lapen Team Karbi Anglong atum aphan ke pini labangso a-protest pensi neli ke pinrem lo, condemn lo, nangtum plangplelo. Labangso anghoi ke join noi. Nangtum ladak ke kangniji a-order ave, lapen labangso CM, labangso Team Karbi Anglong atum aphan ke dak pensi itum arphu nanglang. Longle apatta ka-issue ke Bongali mate Bangladeshi atum aphan. APHLC Phuloni amei dinglo, lapen APHLC Central Committee a Finance Secretary akehai Joniram Timung. Longle apatta kipi, laso aphuthak si pini